Asik, hari ini ayah mau bikin kolam ikan lagi. Ayah jangan salah ya, harus disemen dulu. Warna biru. Lah, kok kenapa dikasih air dulu? Kalau kayak gitu kan dia masih bocor. Ayah mau coba dulu, kolamnya udah siap untuk disemen belum? Ayah semennya warna biru aja ya, sama kayak tombol like. Biar teman-teman kamu banyak yang like, teman kamu pasti baik. Kalau mereka sudah like, ayah doain mereka masuk surga dan jadi orang kaya. Amin. Semoga kolam ayahku bagus dan gak bocor lagi. Teman-teman ayo bantu like ayahku ya, biar ayahku senang. Wah, kolamnya bagus dan gak bocor. Ye ye.